A, hais mas, hais mas, B, C, D, E, F, G, H, I, J, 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 K, L, M, O, N, tsis koj qhov ncauj N, N, tsis, tus no tus M, tus koj qhov ncauj tus no tsis koj N, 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 O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, X, Y, Z, Z. Tas lawm. Tus noog hais cas tus noog na? Bird. Tus miv cat. Tus noog ne? Bird. Tus miv. Hais dua mos saib koj puas nco qab mos. Cat. Cat. Puas tas lawm? Lub tsis tsawb ne? Lub tsis mam muab ne? Nag hmo wb noj ne, lub nag hmo wb noj ne hais cas? Mango. Laib a, hais ABC dua. Hais ABC dua. Hais kom laib qhov ABC mas tsum na.